Buhpa kamung kaja, mungga byin ra kaw na yawng hpe hkap tau hkalum la let, ngwipyaw manam ngu na yawng hpe shakram ai. Dahpawt anhte jawm myit mang na ga baw gaw, jahten n mai ai ga ndat ngu ai ga baw hte wenyi n-gun atsam jawm la ga. Galati laika daw kaba 3 kaji 15 kaw na 22 lapran rawng ai lam ni, kaji 15 hpe hti na, hpunau ni, masha myit ai hku hkan nna ngai tsun ga, masha e gaw da ngut sai ga ndat jahpan hpe pyi, kadai mung lai kau lu ai n rai, kadai mung dai hpe set jat lu ai n rai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ga ndat ngu gaw grai ahkyak ai lam re. Dai majaw masha galaw tawn da ai ga ndat pyi gaw naw shadik shatup ra ai. Dai n shadik shatup yang gaw, n ngwi n pyaw, dai de du wa hkra sa wa ra ai ga rai nga ai. Ga ndat dai kaw e, hpa baw, hpa baw, hpa baw ngu ai jahpan ga da ai. Dai hpe jat ma n mai ai, shayawm kau ma n mai ai, dai hpe galai kau ma n mai ai, ngu hpe anhte sharin la lu ai re. Dai majaw, masha galaw ai hpe pyi gaw, shadik ra ai hte maren, Karai e nan galaw tawn da ai ga ndat hpe mung, Karai Kasang nan e shadik shatup na she, ndai shangut shakre na, ya, daw kaji 16 hpe bai hti na, dai ga ndat ni gaw Abraham hte shi a aru arat hpe tsun da nu ai. Aru arat ni nga ai gaw law law wa hpe sha-ang ai zawn, shi tsun nga ai n rai, na a aru arat ngu ai gaw langai wa hpe sha shi tsun nga ai rai nna, dai gaw Hkristu rai nga ai. Ya ndai ga ndat hte seng nna, mungkan ting gumring gumrat ai lam, chyeju hkam la na lam gaw ndai Yesu Hkristu kaw na sha re ai. Ga ndat hte seng nna shangai wa ai wa re ngu ai hpe madi madun na matu, Mahte laika daw kaba 1 kaji 1 gaw, da ndai gaw Abraham a kasha nga na ka hpang ai. Ndai ga ndat hte du sa ai wa re ngu na ndai Mahte laika gaw madi madun nga lam rai nga ai. Ya anhte daw kaji 17 kaw na 22 lapran hpe yu ai shaloi hpa baw mu lu ai nga jang e, ndai Abraham hpe ga ndat jaw da ngut ai hpang, 430 ning na yang, Mawshe a prat du wa ai. Mawshe a prat du wa shaloi he jep ai tara hpe jaw ya na, jep ai tara prat lai wa ai. Dai majaw gaw, ndai jep ai tara prat ndai gade mi a prat na na, mi yat na ga ndat, Karai Kasang jaw da ai ga ndat hpe shabai kau ma n mai, galai kau ma n mai, jahten kau ma n mai, sharun kau ma n mai, dik nan dik tup mat wa na re, ngu ai lam rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai jep ai tara gaw akyu n nga ni ngu jang, dai hku ma n re. Jep ai tara gaw anhte shinggyim masha ni Karai Kasang a sharawng awng ai lam kaw e hkan nang hkan sa ra ai shadang kadai mung n mai du ai, n du ai re ai majaw gaw, mayat na ga ndat hte du sa ai wa hpe anhte gaw kamhpa ra ai, kamsham ra ai, ra nan ra ai ngu hpe chye na matu rai nga ai re. Dai majaw, nta gap ai shaloi e, anhte grau nna dai ni na prat dep nta, wut dep nta ni gap ai shaloi gaw, nyan ngu ai ndai galaw ai i, dum nta gap ai yang dai shawng shachyaw ai. Dum nta ngut jang gaw, dai hpe run kau ai sha re. Dai re ai majaw gaw, jep ai tara ngu ai mung, ndai Madu Yesu Hkristu ngu ai wa du sa wa hpe chye na hkawn hkrang na matu, shi gaw ndai gaw gap nga ai ahkying aten hta ra ai hpe gan jahkum tsup ya, dai ngut mat sai. Jang gaw run kau ra ai, n ra sai. Dai majaw ya, dahpawt mungga madat nga anhte yawng mung, grau na Madu Yesu Hkristu gaw ga ndat hte seng na du ai wa re ngu hpe, ndai Galati masha ni zawn atsawm sha chye na hkam la hkam, kamsham hkra rai na matu, kasa Pawlu sharin ai kaw na anhte mung dai hku jawm sharin la ga, chyeju kaba sai. Ndai mungkan ga hta anhte asak hkrung lam wa, ahkyak dik htum Karai a mungga. sa na matu gaw, anhte chye na ten du a mungga sha, anhte gaw kaja na, n kaja hten za shagun ai, myit jasat ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw lung nna, hpe bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkanan hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Madu a mungga gaw kata du shang wa yang, na a myit hta loi mung zing da u. Anhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga majaw, anhte pyengde, anhte shadu la ga, anhte gaw kata na, n kaja hten za shagun ai, myit